Bediüzzaman. Rüknettin. Bediüzzaman. Rüknettinciğim. Bu haykırışı bir kez duyan bir daha unutmadı. Çünkü o sadece komik bir replik değildi. O çığlık, o nida, Yeşilçam'ın içinden geçen samimiyetin, doğallığın ve hüznün sesi gibiydi. O, Vahiy Öz'ün sesiydi. Türk sinemasının güldüren ama içi kan ağlayan adamı. Bu videoda sizlere Vahiy Öz'ün güldüren ama acılarla dolu hayatını anlatacağım. Bundan önce videoyu beğenerek kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Gerçek adı Vahe Özenyan olan Vahiy Öz, 3 Kasım 1911 yılında İstanbul'da doktor bir babanın oğlu olarak dünyaya geldi. Aslen Türkiye Ermenilerindendir ama bu toprakların evladıdır. Henüz Samsun Lisesi'nde okurken sahne tozunu yuttu ve hayatı değişti. Okulu yarıda bıraktı ama tiyatroyla hiçbir zaman vedalaşmadı. 1928 yılında Samsun Gençlik Mahfili'nde sahneye çıktı, oyunculuğa halk piyesleriyle başladı. Daha sonra İstanbul Şehir Tiyatrosu'na girerek profesyonel oyunculuğa adım attı. Anadolu'yu karış karış dolaştı, halkın karşısında defalarca eğildi. Bir sanatçının halkla buluşması böyle başladı işte. 1938 ve 1945 yılları arasında Ankara Radyosu'nda görev yaptı. Özellikle Kimgil Ailesi adlı radyo oyununda canlandırdığı baba rolüyle Türkiye'nin evlerine girdi. Sesiyle büyüledi, tebessüm ettirdi. Daha sonra da sinemaya 1947 yılında adım attı. Zat gideceğiz ve iffeti isteyeceğiz. Ya senin bana garezin var galiba be. O Şadiye bizi kapıdan sokar mı içeri? Baş tacı edecek. Sonrasını hem oyunculuk yaptı, hem yönetmenlik, hem senaristlik. Sadece bir oyuncu değil, aynı zamanda bir ses sanatçısıydı. 1960'larda plak bile çıkardı. Bediye adlı şarkısı ve Bekarlıktan Kurtulduk adlı düeti Öztürk Serengil ile birlikte kaydetti. Her alanda var olmayı başardı ama hep mütevazi kaldı. Aşk hayatı ise filmleri kadar hareketliydi. Toplam 5 evlilik yaptı. İkinci eşi Saime Sinan'la olan birlikteliği çok kısa sürdü. Son evliliğini ise Jale Öz'le yaptı. Onunla kurduğu tiyatrolar yaşamın mihenk taşlarından biri oldu. Ancak hayat her zaman sahnedeki gibi eğlenceli olmuyordu. Ne yazık ki Vahiy Öz'ün yaşadığı acımasız sanat dünyasında yaşadığı trajik olaylar da konuşuldu. Özellikle Atıf Yılmaz tarafından ortaya atılan bir iddia son derece üzücü bir hikayedir. Radikal Gazetesi'nin Cumartesi Ekim'de Şebnem İnam'ın sorularını yanıtlayan Atıf Yılmaz, bir film çalışması sırasında tüm ekibi patrona şikayet eden ünlü sinema oyuncusu Vahiy Öz'den müthiş bir planla intikam aldıklarını belirtti. Anılarını kitap haline getiren Atıf Yılmaz olayı şöyle anlattı. Vahiy Öz'ün şikayeti üzerine patron apar topar bulunduğumuz şehre geldi, bir gün kalıp gitti. Çalışmama nedenimiz aşırı yağışların olmasıydı. Bu olay üzerinde aramızdan Vahiy Öz'ü cezalandırma kararı aldık. Karısı da çok genç, güzel bir kadındı. İçimizden birisi bununla yatsın dedik. Bu da çok ayıp bir şey aslında. Hatta ben yatıp da bilmezse ne olacak? Vahiy'nin bundan haberi olmalı ki ceza yerine geçsin dedim. Vahiy Öz'ün karısıyla kimin yatacağını belirlemek için film ekibi olarak aralarında kibrit çektiklerini anlatan Yılmaz, "Kibrit, Yılmaz Güney'e çıktı," dedi. Atıf Yılmaz bu hikayeye şöyle devam eder. Kadın da zaten teşne, hafif meşrep bir kadındı. Yılmaz'la bunlar başladılar fingirdemeye. Bir gün işten dönüyoruz, Toros Dağları'nın manzarası eşliğinde olağanüstü bir yer. Vahiy yatmış yere sırt üstü, Yılmaz'la kadın Vahi'nin göbeğinde pişpirik oynuyor. Müthiş görsel bir şey. Durumu bundan iyi açıklayacak bir şey olamaz yani. Atıf Yılmaz, eski anılarını derlediği kitapta bunu anlatınca Vahiy Öz'ün karısının çok kızdığını ve tazminat istediğini ama dava gelişmeden aralarında anlaşıp olayı kapattıklarını söyledi. Vahiy Öz'ün eşi Jale Öz ise bu açıklamayı aşağılayıcı, mesnetsiz ve mide bulandırıcı olarak nitelendirdi. Bu, ölü bir adamın ardından anlatılan en nahoş hikayelerden biri olarak tarihe geçti. Vahiy Öz, 1968 yılında prostat kanserine yakalandı. Sahneye çıkamadığı her gün içinden bir parça kopuyordu sanki. Ama bir gün bile şikayet etmedi. Hastane yatağından bile şunları söylüyordu. "Tiyatroyu çok özledim, sanki 30 yıldır sahneye çıkmamış gibiyim," diyordu. Acısını içine attı.
kimseyi üzmek istemedi. Koskoca Vahiy Öz artık gün sayıyordu ve bir devir kapandı. Vahiy Öz, kimseye borcum yok diyerek bu dünyadan sessizce göçtü. Feriköy mezarlığına defnedildi. Onun ardından en dokunaklı sözleri söyleyen kişi ise dostu Sadri Alışık oldu. Sadri Alışık, Vahiy Öz'le ilgili anısını şöyle anlatmıştı. Vahiy Baba bir gün bana bir kanarya hediye etti. Bu kanarya senden çok yaşar. En fazla 10-15 günüm kaldı dedi. O anda içim parçalandı. İlk defa hüngür hüngür ağladım. Vahiy Baba öldüğünde geride gözyaşlarıyla dolu bir eş ve ilk evliliğinden olan 27 yaşındaki oğlu Taner'i bırakmıştı. Vahiy Öz'ün 5. eşi Jale Öz, ölüm haberini aldığında adeta yıkıldı. Acının etkisiyle kendini pencereden atmaya bile kalkıştı. Bu esnada cam kırıkları elini kesince hastaneye kaldırıldı ve derin kesiklere dikiş atılması gerekti. Zaman geçti, günler aylar yılları kovaladı. Hayat kaldığı yerden devam etti ama artık hiçbir şey eskisi gibi değildi. Taner, babasının ölümünden sonra üvey annesi Jale'ye yürekten bağlandı. Bu bağ öylesine kuvvetlendi ki aralarında mesafe zamanla kalktı. Kendinden 8 yaş büyük olmasına rağmen Jale Öz'le Taner evlenmeye karar verdiler. Vahiy Öz'ün tek oğlu babasının dul eşiyle nikah masasına oturdu. Bu alışılmadık evliliktense bir erkek çocuk dünyaya geldi. Bu Vahiy Öz'ün hiç göremediği torunuydu. Bu tuhaf akrabalık bağı garip bir mirasa dönüşürken Öz ailesinden alışılmışın dışında bir hikaye yazılmış oldu. Yasalara uygun olsa da pek çok kişi için anlaşılması güç bir yaşam kesiti olarak hafızalarda kaldı. Ama biz bu kısmı değil, onun gülümsemesini, doğallığını ve gönüllerdeki yerini hatırlamak isteriz. Vahiy Öz, sahnede attığı her adım, oynadığı her rol, söylediği her cümleyle hafızamıza neşeyi, saf duyguyu ve insan kalmayı kazıdı. Gözlerinde hep bir yaramazlık vardı ama içinde çırpınan bir çocuk kalbiyle yaşadı. Vahiy Öz, acılarını kahkahalarla bastıran güzel bir adamdı. Onu hatırlarken gülümseyin. Çünkü o hayattayken de bunu isterdi. Bir Vahiy Öz geçti bu dünyadan. Hem de hiç unutulmayacak şekilde. Düşüncelerinizi yorumlardan paylaşabilirsiniz. Sevgiyle kalın.